Hello, my name is Rin. Welcome to my channel. In today's video, I'm going to be reacting to episode 5 of Midnight Museum. I'm very excited for this episode because in the last episode, we kind of found out that my theory of uh Qatar and Dome knowing each other in a past life was very, very true. Well, I guess, sort of. I'm not entirely sure. What that last part of the episode 4, really meant because it's the date said 1820, I believe. We saw Qatar kind of walking with a walking stick in old timey clothes, kind of like a robe. And then we saw Dome in a boat floating towards Qatar, and he was wearing a baseball cap. And we don't actually know anything other than that. So, this is my new theory. They did know each other in the past life, so that is obviously true. I was correct on that. But my new theory is that somehow uh, Dome went back into the past. That's why he's dressed in like modern clothes, and that's probably how he doesn't remember Qatar at the moment. It's kind of one of those situations where the person from the past remembers the person from the future, but the person from the future hasn't been to the past yet, so they don't know the person from the past. Does that make sense? Yeah, I've seen a couple of shows with that kind of plot, so that's what I'm getting from this show at the moment. Yeah, so that was revealed. Also, the symbol of the museum showed up on two separate people. So I'm wondering now if the symbol um that was tattooed on the girl's back at the very end, and it was on the guy's wrist, the guy who died and came back to life. I think his name was Jay. The symbol from the museum was tattooed on his wrist. So I'm guessing either A, Jay died and came back to life, and the tattoo had something to do with it. The tattoo showed up after he died, or something like that. Or B, he was in a cult with the girl that we saw at the end, and already had the tattoo. And we might get introduced to the cult soon. There's definitely a cult. The whoever took the artifacts from the end of episode 2, those people in the robes that stopped time and took the artifacts, that's a cult for sure, 100%. Gotta be. So I hope we're gonna find out more about that. Also, I think they mentioned in the previous episode that there's gonna be an auction. So I don't know if the artifacts that they I don't think they were gonna sell anything. Maybe they wanted to like trade. I don't know. I don't know what's gonna happen with the auction, but I'm excited to see. What else happened in last week's episode? Uh, oh, Dome might be an alien, like a purple meteor light thingy hit the original Dome, and then we got the Dome that we see now. Some people recognize him as the original Dome, and some people can see him as a different person. Well, not recognize him as the original Dome, but some people they can't see the difference, I guess. Like the boss at the cafe and Jib couldn't see the difference in appearance, but I guess Jib could sense the difference in his personality. But the lady who lived in his apartment said that he looks like a completely different person and told Qatar not to trust him. So, yeah, Dome's basically an alien from another, I don't know, universe, galaxy, time, Earth, I don't know, dimension. He's from someplace else. And the real Dome we saw
is the shadow that whenever he tries to remember remember his life before he woke up that day, the real Dome comes to him in the form of a shadow, and Qatar saw him and he said, send it back. He didn't say send him back, he said send it back. So that leads me to believe that Dome, Gun, the way Gun looks as Dome is an alien, and that's who Qatar knew in his previous life when he was maybe before he became immortal. That's all I can remember from the previous episode. I think that's enough of a recap anyways. Okay, so this is episode 5 of Midnight Museum. รับชม นายจะยังเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักนะจนกว่าพลังของหินจะหายไปหมด I was so sad that they locked him up at the end of the last episode. เราต้องเอาของชิ้นนั้นมาให้ได้ Okay, so what item are we looking for? "ผู้หญิงทุกคนก็คงต่างใฝ่ฝันถึงการเป็นใครสักคนที่เพอร์เฟกต์แต่คำว่าเพอร์เฟกต์มันจะต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่าง perfect That is a messy kitchen, sister girl. You gotta clean as you work. It's making space for the new wife. บีทานข้าวกันก่อนไม่กิน บีกลับมานี่บีกลับมาก่อน เพื่อที่ฉันจะกลายเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์อะไรพาฉันมาอยู่ตรงจุดนี้กัน Oh, they didn't even give him like a real bed? Poor little dude. I hope he feels better in this episode. That the effects of that, the purple orb doesn't linger much longer. โดมกินอะไรบ้างเถอะ Oh, that jacket is way too fluffy, Mr. Qatar. นี่วันนี้ก็ยังไม่ยอมกินอะไรอีกเหรอฉันจะไม่อยู่สัก 3-4 วันฝากเธอดูแลโดมให้ด้วยนะ ของที่พวกนายจะไปประมูลกันนะจะช่วยโดมได้จริงๆใช่ไหม His jacket is triggering me. There's it reminds me of too many of the objects in my room right now, and it just makes like floaty fluffy dust everywhere. คุณคะคุณอิงที่มาอยู่ใหม่ใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ชื่อมณีค่ะส่วนนี้พี่จินดาแล้วก็พี่พลอยค่ะ เมื่อกี้อะค่ะพวกพี่แอบเห็นคุณอิงกับคุณก้อง น่ารักกันจริงๆเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนเลยนะคะ ที่คุณบุษราก็มายืนจูบส่งคุณก้องแบบนี้ก่อนไปทำงานทุกวัน แต่ก็ไม่รู้มีปัญหาอะไร
อยู่ๆคุณบุษราถึงได้ I know they didn't just bring up this man's former wife in front of his new wife. And she killed herself? What the? Oh no. สักพักในท่านี้3 ลมหายใจนะคะ ย่อเข่าขวาไว้ ยืดหน้าอกท่าท้องหาเพดาน3 หายใจเข้าออกนะคะ2 กดเท้าขวาไว้ให้แน่นค่ะ1 ทำหน้าอย่างกับไปแข่งกับใครอย่างนั้นแหละ ก็นิสัยที่แข่งที่แย่งชิงนั่นแหละค่ะ คุณพี่ก็ต้องระวังสามีคุณพี่เอาไว้ดีๆแล้วกันนะคะ สามีฉันยักไม่สนใจพวกผู้หญิงฉันต่ำที่ระเบียบอยากจะเข้าฝันอยาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนิสาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนิสา คุณอิงมาเล่นโยคะเป็นครั้งแรกเหรอคะ ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะครั้งแรกถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อิงไม่อยากเป็นตัวถ่วงใครอะค่ะ ก็เลยทำเต็มที่ดูเรื่องคุณอิงมาเยอะ ไม่เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันเลยค่ะ ใครพูดอะไรคะก็ คุณนิสา มาเข้าคลาสด้วยเหรอคะทำไมนี้ไม่เห็นคุณนิสาเลยอะคะ นิสามาเข้าคลาสตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ แต่ที่คุณมณีไม่เห็นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจ้องจับผิดใครอยู่หรือเปล่าคะ Ooh. Call it out. Call it out, Miss Nissa. น้องอิงเนี่ยตั้งใจกระตือรือร้นดูดีมากเลยนะคะตั้งใจมากเลย ไม่ใช่ราริกรารีหรอคะเ Ooh. มื่อกี้จะได้ยินว่าราริกรารีอยากจะเข้าสังคมชั้นสูงค่ะ Ooh, girl. ผ่านแน่เลยค่ะหนูอิงจะได้เวลาแล้วล่ะค่ะตอนนี้เด็กๆคงรอเราแล้วล่ะจริงด้วยค่ะจริงด้วยค่ะต้องไปรับเด็กๆก่อนนะคะก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะขอตัวก่อนนะคะ I don't like people like that. Judgy. สู้คนกว่าที่ฉันคิดอีกนะคะเนี่ย She's gonna do more than แล้ว bite back. คุณอิงไม่ต้องไปรับลูกหรอกเหรอคะ ไม่มีลูกอะค่ะ ถ้าอย่างนั้น ขึ้นไปคุยกันต่อที่ห้องฉันดีไหมคะ ฉันเริ่มอยากจะรู้จักคุณอิงมากขึ้นซะแล้วสิ This place looks fancy. เชิญครับคุณคาถา Thurman.ยินดีต้อนรับการมาเยือนของแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน การประมูลของเราในวันแรกจะเริ่มในเวลาเที่ยงตรง ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่สนใจของในรายการต่อไปนี้ มาเข้าร่วมการประมูลที่ห้องสมุดของโรงแรม พร้อมกับการดประมูลที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านสำหรับแทนเครดิตการ์ดในการประมูล ขอให้ทุกท่านพบเจอกับวันที่ดี และได้ของที่ท่านต้องการครับ ครูกทาครับ ของที่เราต้องการจะอยู่ชิ้นสุดท้ายในการประมูลวันสุดท้ายครับ งั้นเหรอ How many days is this auction for? งั้นจนกว่าจะถึงวันสุดท้าย ถ้าเกิดว่านายมีอย่างอื่นที่อยากจะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ นายก็ไปประมูลมาได้เลยนะ อย่างไอ้ไข่ฝังมุกที่นายช ฟา อบ เบเชเอครับ นั่นแหละ ระหว่างนี้ฉันว่าฉันจะพักสักหน่อย นายใช้บัตรฉันก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับ
ผมมีของผม ขอตัวนะครับ What came? He came prepared. เตรียมตัวมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ Exactly. Oh. I hope we don't spend too long waiting for him to recover. Was that your husband, Miss Nissa? เชิญนั่งค่ะ Is she a witch? ทานซุปร้อนๆหลังออกกำลังกาย จะช่วยผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอิงไม่ต้องห่วงเรื่องคนพวกนั้นเลยนะคะ เขาก็แค่อิจฉาคุณนะคะ พอคุณอิงได้แต่งงานกับคุณก้องที่ทั้งหล่อแล้วก็รวย แถมยังหนุ่มยังแน่นอีก ผู้หญิงอย่างเราอ่ะก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงริษยาอยู่แล้ว คุณอิงว่าอย่างนั้นไหมคะ อันที่จริงแล้วอ่ะทุกครอบครัวเขาก็มีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ อย่างคุณมณีเองก็เพิ่งจับได้ว่าสามีนอกใจ Oh, did she? แต่ตัวเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ สามีของคุณจินดากับคุณพลอยก็แอบกินกันเอง ทำไมคุณนิสาถึงรู้ทุกเรื่องเลยล่ะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ฉันอยู่ชั้นบนที่สูงกว่าใครๆ ยิ่งสูงยิ่งเห็นทุกอย่างชัดเจน เห็นกระทั่งคนที่กระโดดจากดาดฟ้าลงไปข้างล่าง คุณอิงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ฉันไม่ได้สนใจหรอกว่าสตอรี่ของคนอื่นเขาจะมีความเป็นมาอย่างไง แต่ฉันว่าคุณอิงกับคุณก้องเนี่ยเหมาะสมกันมากเลยนะคะ เพราะคุณอิงเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง แต่มันก็ติดที่ว่าเขามีลูกติดเนี่ยแหละค่ะ ยังไงเขาก็ต้องเอาลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วตอนนี้เนี่ยคุณก้องก็เริ่มแสดงสัญญาณความห่างเหินแล้วใช่ไหมคะ She gonna try and convince her to kill her ถาม stepdaughter? คุณจริงๆเถอะค่ะ คุณสองคนมีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หรอ Girl, how's that your แต่ business? งงานหรอกเหรอคะโอ๊ย มันตลกไงคะเนี่ย ขอโทษค่ะคุณอิง คุณต้องการอะไรอะคะ ลองทานซุปดูสิคะ ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ ลองทานซุปดูก่อนค่ะ Don't eat the soup. Do not eat the soup. If someone is that pushy about eating the soup, don't eat the soup. Girl, you better run. She gonna poison you. She's a witch. She's a bad witch, not a good witch. There's probably eye of newt or something in that soup. Girl. คุณใส่อะไรแปลกๆไปในซุปคะเนี่ย Are there people parts in that soup? She's definitely a ใน witch. นี้มีเกลือเสน่ห์อยู่ มันจะทำให้คุณอิงได้ทุกอย่างที่คุณอิงต้องการ คุณเคยได้ยินคำว่าเสน่ห์ปลายจวักไหมคะ มันอาจจะฟังดูโบราณไปสักหน่อย แต่พอหลังแต่งงานแล้วเนี่ย ฉันก็ได้รู้ความหมายอีกในหนึ่งของคำนั้น กลับมาแล้วเหรอ บี I know this apartment. มันคือคำว่าอำนาจ That apartment was in
Tone Type Season 2 and Till the End of the World. นั่นก็คือการทำอาหารมัดใจผัว ดูนะคะว่าชอบไหม She's not even spooning anything into that bowl. Alright, ja. ชอบใช่ไหมคะ ขออีกได้ปะ ได้สิคะ ผู้หญิงเราสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ ถูกจับให้อยู่ในครัวตั้งแต่เด็กๆ ถูกด้อยค่า ไม่ให้จับหรือทำในสิ่งที่สำคัญ จะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือบอกความต้องการอะไรก็ไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ นั่นก็คือการควบคุมผู้ที่ถืออำนาจนั้นอย่างอ้อมๆ พี่รักอิงนะ ก็รักพี่ก้องค่ะ ได้ I guess the soup worked. ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมผู้ถืออำนาจนั้นได้ จะมีโอกาสมากจะมีโอกาสน้อย มันก็ควรลองทำไม่ใช่เหรอคะ ทำไมถึงนั่งอยู่เฉยๆล่ะ เล่นไม่เป็นเหรอ ไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกค่ะ ถึงหนูเล่นไป ก็ไม่ได้มีใครสนใจหนูอยู่แล้ว แปลว่าที่จริงแล้วเล่นเป็น เคยเล่นได้ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว เซนส์ของนักดนตรีน่ะ พี่เป็นครูสอนเปียโน ชื่อรัชนี Is she a witch too? Everybody's giving me witch vibes these days. Well, this episode. มิวสิกเชียนดิสโทเนีย อาการนี้เนี่ยไม่ได้เกิดกับนักดนตรีทุกคน แต่เกิดกับคนที่เล่นมากๆ ซ้อมหนักๆ คนจะเข้าใจว่ามันเกิดจากการซ้อมผิดท่าหรือว่าเล่นผิดจังหวะ แต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือ คนที่เป็นโรคเนี้ยไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ เพราะความวิตกกังวล ยิ่งคนที่เป็น perfectionist ก็จะยิ่งเป็นบ่อยเลย แล้วไอ้ที่ว่ามา มันมีทางแก้ไหมคะ She's a witch too. I wonder if she's a good witch. Are they both evil witches? อยากลองดูใหม่ไหม Excuse me. ที่จริงแล้วเนี่ย พี่คิดค่าสอนเป็นรายชั่วโมงนะ ซ้อมตั้งแต่6 โมงเย็น หนูยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนไหม แต่
แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธพี่ใช่ไหม It's the cult. It's the cult symbol. Y'all, she from the cult. แล้วทุกคนจะหันกลับมามองที่ You know what? I'm trying. The last episode when Otto was knocking on the door with the cult symbol above it, I assumed that was the door for the museum, that Qatar, but we've never seen it from that angle before, so I don't think it was. I don't think that was the Midnight Museum that he was knocking on. I think that was the cult door that he was knocking on. And I think possibly maybe Otto and Jay were in the cult. Like, that's just come to my head now. Because I literally just remembered when she gave her this card and I said cult. I just remembered that when one of the kids was recording Otto and Jay before Otto picked up the purple ball, one of them said someone had mentioned that Otto was in a cult. So I'm just wondering if they were in the cult together, because they were roommates, right? They were like close friends. So he might have had that tattoo. Yes. Okay, so he might have the dead kid who came back to life, Jay. He might have had the tattoo from the cult before he died. A part of me was thinking maybe it just appeared and that's how he came back to life. But I'm starting to think now that he was in the cult. I don't know if Otto was. I'm going to assume that he was, because he ran to that place to knock on that door. And at the end of the episode, when they showed us that woman with the tattoo on her back, the last shot that we saw was of the same door that Otto was knocking on. It's all coming together. Yes. Okay, so this witch is from the cult. Yes. I had to work that out in my head, sorry. เชื่อพี่ แล้วทุกคนจะหันกลับมามองที่เธอ I wonder if she also has the tattoo. She's just out here recruiting people for her cult. Okay, girl. Is the other witch in the same cult? Probably not, because then they'd have conflicting interests with this lady and then the other girl. It was the ghost mother. Bea เมื่อกี้บีอยู่ในห้องหรือเปล่าอ่ะ เปล่า อะไร ทำหน้าอย่างกับเจอผี ข้างในนี้มีผีเหรอ ทำไมลูกแม่หนูถึงมาอยู่ในนี้พี่ฟังนะที่แพ้ทำไมหนูต้องฟังไอ้คนที่มันมาแย่งพ่อไปจากหนูกับแม่ด้วย Were they having an affair then? ทำให้แม่หนูทุกข์ใจจนต้องฆ่าตัวตายอ่ะ Oh, they were having an affair. ต้องมาคิดว่าจะมาเทียบตัวกับแม่นะ ผู้หญิงต่ำๆแบบคุณอ่ะไม่มีทางเทียบแม่หนูได้หรอก พี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ขอโทษนะเขาดูนี้ Don't. If she was cheating. ขอโทษ ไม่ I know he didn't. ขอร้องนะอย่าทะเลาะ
บุญคุณกับอิงมากอิงไม่ควรทำอะไรแบบนั้นเลย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเองหยุดฟังก่อน พี่กับบุตรไม่ได้รักกันแล้ว แล้วก็จะหย่ากันอยู่ดีเองแต่ในโซนของบีเขาสนิทกับแม่มากเขาเลยต้องหาใครบางคนที่จะโยนความผิดให้เพื่อที่เขาจะได้ยอมรับกับความสูญเสียนี้ได้ง่ายขึ้นเองเข้าใจพี่ไหม Don't try to justify your bad behavior, sir. อดทนหน่อยนะอดทนหน่อยเราจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะพี่รักอิงนะ So I'm guessing the lady who gave her the salt knew that they were having an affair since she already... Ew. Ew, sir. Your child is on the other side of that door. Ew. Nasty. She can hear you. Go to your room. Have some manners. That's bad behavior. Anyway, so I'm guessing the lady who gave her the salt knew that they were having an affair since she already told her about all the other affairs in the building. She's like, I live above everybody else. I know their business. She knew. And she said, I also see people fall from the roof. So she really knew.คุณรัชนีใช่ไหมคะ หนูพร้อมแล้วค่ะ She wants her payment. ครูคะ หนูต้องทำยังไงต่อ She mentioned there was a สิ่งที่เธอต้อง fee. ทำก็คือ I don't think she wants to be paid in money either. ลดอัตราแล้วกินซุปของคนที่เธอเกลียด Oh, maybe the two witches are working together. Is she eating the soup? หนูขอเติมเลยนะคะ What is in that soup? Oh, so she's having her perfect family. Okay. Something's gotta give. Somebody has to do something. Like, yeah, somebody's gotta pay this witch, and somebody gotta pay the other witch. Because they ain't giving out piano lessons and salt for free. I don't think so. ขอบคุณนะคะ And the judgy ladies in the background. Look at this! ขอโทษนะคะคุณนิสา พี่เห็นว่าคุณนิสามีเคล็ดลับอะไรพิเศษให้คุณอิงอะค่ะพวกพี่ก็อยากจะได้บ้างนะคะพอจะแบ่งให้บ้างได้ไหมคะ Ooh, girl, they want your magic salt ผู้ทาครับ to get their husbands ปัญหาใหญ่ back. เกิดขึ้นที่งานประมูลแล้วครับ ตลอด3 วันที่ผ่านมา มีคนประมูลของตัดหน้าเราทุกชิ้นเลยครับ โ
นี่ไม่ใช่ว่านายเจ็บใจที่โดนในนี่ปาดหน้าของที่อยากได้หรอกเหรอ ไม่ใช่ครับ สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีแน่ครับ เหมือนกับว่าเธอตั้งใจจะมากวาดของทุกชิ้นในงานประมูลจริงๆครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยของชิ้นนั้นที่คุณกระทาอยากได้ นายพูดเหมือนนายไม่รู้จักฉันนะไตรภพของที่ฉันอยากได้ ยังไงฉันก็ต้องเอามาให้ได้ ไม่ต้องกังวลใจไปหรอก He's wearing another jacket that's triggering me, and since my allergies are acting up today, the fluffy jackets are not it for me. No, no, no. There she is. แก้วนี้ผมขอเลี้ยงแล้วกันนะครับ เรื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ เรื่องในโอกาสที่ ผมอยากรู้จักคุณ So I just had a thought that แต่กฎของนี่คือห้าม maybe เปิดเผยตัวตนไม่ใช่เหรอ maybe if they're witches, everyone with the symbol, if they're witches, maybe it's not a cult and it's a coven. So I think it's a coven of witches. I love it. แต่กฎของที่นี่คือห้ามเปิดเผยตัวตนไม่ใช่เหรอคะ คุณเป็นประเภทที่สนเรื่องกฎอะไรพวกนั้นด้วยเหรอครับ และอย่างกฎที่ห้ามประมูลของโบราณเกิน10 ชิ้นในงานประมูลนี่คุณสนด้วยหรือเปล่า ที่แท้ก็เรื่องนี้เอง Mm. ถ้างั้นฉันก็คงเป็นพวกที่ไม่ได้สนกฎอย่างที่คุณว่าจริงๆแหละค่ะ บอกมาตรงๆดีกว่าว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ผมก็อยากถามคุณเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไรกันแน่จากงานประมูลครั้งนี้ Oh, Mr. Qatar. I think you just showed your hand and she knows that you want something specifically now. She's gonna buy everything in this auction. มีของชิ้นไหนที่อยากได้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ บอกฉันได้นะ ฉันจะยอมให้ See? ถือว่าตอบแทนที่คุณเลี้ยงเครื่องดื่มฉัน ผมว่าเอาไว้เจอกันในงานประมูลดีกว่าไหมครับ Oh, she's not gonna let you have anything. Boo. She ain't gonna let you win. ถ้างั้นเครื่องดื่มแก้วนี้ฉันขอเลี้ยงคืนแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องงานประมูลฉันรับคำท้าค่ะ ไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไร ฉันจะเอามาเป็นของฉันให้หมด Oh, I told you we shouldn't have told her. คุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์ Girl, I know you didn't. Yo, she looked good in that dress. I'm sorry, once more. The whole silhouette of that dress. Yes, ma'am. Ooh, the high split, the open back. Yes. We love it. And Kun Qatar just fudged his whole trip. I'm sorry I keep sniffling. My allergies are really playing up today, so I apologize for that. Every time I sneeze, I pause as well, so I'm trying not to sneeze in the thing, but I have really bad allergies today. At least he's eating. Good little baby. I much prefer this jacket, Mr. Qatar. ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ Actually, I don't. I don't like the two-tone, like, jackets. Oh, this music is very James Bond. Sawasdee krab
ขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การประมูลในวันสุดท้าย และของชิ้นแรกที่เราจะเริ่มการประมูลในวันนี้นั่นก็คือรอยัลเดนิสครับไข่ฟาเบเช่อีกใบที่หายไปซึ่งเราจะเริ่มเปิดการประมูลในราคา100 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเชิญครับ แต่พบฉันจะแก้แค้นให้นาย ฝากด้วยครับคุณกระทา Did that man just say 100 และ million? ราคาแรกครับนั่นคือ150 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดย The Hermit ครับและราคาล่าสุดครับอยู่ที่200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับโดย The High Priestess ครับมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ Ooh! Honey, 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ Mr. Qatar, I don't think you're gonna get that Fabergé egg, baby. สหรัฐครับ Miss Witch came to grab everything. เราปล่อยชิ้นนี้ไปเลยครับ ผมทำใจเรื่องฟาบิเช่กันแล้วครับ เราจะนับครั้งที่1นับครั้งที่2และนับครั้งที่3ครับเลเยนเดนิสครับเป็นสมบัติของ The High Priestess ครับ Ooh. และของชิ้นต่อไปน่าสนใจครับเป็นภาพวาด Sunflower ลำดับที่2ของศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเราจะเริ่มต้นการประมูลของชิ้นนี้ที่100 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเชิญครับ คุณกระทาครับ ยังไม่มีการยืนยันในการรับรองภาพเขียนชิ้นนี้นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นของปลอมนะครับรู้แล้วนะไม่มีใครโง่ประมูลของที่ดูเสี่ยงขนาดนี้หรอก มาที่200 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ อย่าเป็นคนโง่นะครับ เงียบนะ She's baiting you. สหรัฐครับมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับจะเริ่ม Ooh. ครั้งที่1ครั้งที่2 Oh, baby. และนับครั้งที่3ครับภาพวาดซัน Oh. ครับเป็นสมบัติของ The Hermit ครับ Oh, Kun Qatar, you just got played. She played you. She played you. Ooh, honey. You ain't going home with nothing, and you are, what was that? $300 million poorer. I can't believe you got played. คุณกระทาครับ ไทยพบหยุดพูด You better listen to Tripod. The Hermit ครับ The High Priestess ครับ The Hermit ครับ The High Priestess ครับยินดีด้วยครับ See the violin? และของชิ้น She ต่อไป played ครั you. บกำไลคริสตัลโบราณที่ถูกสร้างขึ้นจากผลึกเกลือขององค์เมียวในสมัยเฮอัน ซึ่งมีพลังในการชำระล้าง และดูดซับสิ่งอัปมงคล Ah, is this what he really? This is what he really wants. เราจะเริ่มการประมูลที่ราคา 500. สหรัฐครับเชิญครับ แล้วราคาตอนนี้แตะไปอยู่ที่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ Oh my god! If there's one thing this episode is telling me, is that Kun Qatar rich. You're rich. ขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ ปกตินายไม่เคยขอฉันเวลาจะพูดอยู่แล้วนี่ เห็นมีแต่อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเอง ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆคุณโดมเริ่มมีบทบาทกับคุณกระทามากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณโดมหน้าตาเหมือนน้องชายของคุณกระทา แต่ผมไม่อยากให้คุณกระทาเอาชีวิตไปผูกติดกับคุณโดมมากไปนะครับเพราะโลกที่เราอยู่เป็นโลกที่อันตราย นั่นหมายความว่าคุณโดมจะต้องเจอกับอันตรายเหล่านั้นด้วย แต่ถ้าคุณต้องเสียคุณโดมไปอีกคนหนึ่งผมหวังว่าคุณจะไม่คิดทำอะไรโง่ๆนะครับ 3,000 ล้านดอลลาร์ครับ นายหมายความว่าไง ผมรู้ว่ายังไงคุณก็จะช่วยคุณโดมให้ได้ เพราะฉะนั้นทำให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณนายมากนะไทยพบ และราคาล่าสุดอยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
มีใครที่มากกว่านี้ไหมครับเราจะเริ่มนับ 1 นับ 2 นับ 3 ครับ และกำไรคริสตัลโบราณครับเป็นสมบัติของเดอะเฮอร์มิตครับด้วยราคา $3,000 ล้านสหรัฐครับและการประมูลในวันนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ What the hell? Don't leave your hermit card. Oh my god, was this all an illusion? To mess with his mind? ฉันคือผู้ขับลำนำสรรเสริญพระเจ้า ผู้รอวันที่พระองค์จะสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและแผ่นดิน เป็นโลหิต เปลวไฟ และลำควัน ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืด ดวงจันทร์จะกลายเป็นสีเลือด ดวงดาวจะถูกทำลายกลายเป็นหินตกมายังพื้นโลก ก่อนพระองค์จะเสด็จกลับมา คือวันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยอง She's definitely not a good witch. ฉันได้ของที่ฉันอยากได้ไปแล้ว ของชิ้นนี้ฉันยกให้คุณค่ะ ไว้ถ้ามีของที่ฉันอยากได้อีก ฉันจะมาขอรับไปจากคุณนะคะ I think the thing she wanted the most was just to see him sweat. What ทำอะไรกินอ่ะ เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะไม่บอก ไปนั่งชิวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ โอเค Are you out of your magic salt? Ew, take off the gloves. You're gonna get fish guts all over your nice pouch. มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีจ้ะ ไปนั่งที่โต๊ะไปเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟ งั้นหนูนั่งรอที่โต๊ะนะคะ หิวจะแย่แล้ว หน้าตาน่าทานมากเลยครับ ทำไมรสชาติมันแปลกๆ ไม่เห็นเหมือนที่นักอิงเคยทำเลยอะคะ มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไปครับ นักอิงไปทำมาใหม่ได้ไหมคะ พอดีว่าของมันหมดตู้แล้วอะค่ะ ของมันหมดก็ไปซื้อมาใหม่สิครับ เอาเงินไปเลยครับ คือ อิงเอาไปหมดเลย เอาเงินผมไปหมดเลย เอาไปหมดเลย นักอิงไปทำมาใหม่นะคะ ถ้ามันไม่พอเอานาฬิกาผมไปด้วยเลย เอาไปเลย นักอิงไปทำมาใหม่ มาของอยู่ที่ไหนไป นักอิง มันไม่พอ นักอิงไปทำมาใหม่โอเคค่ะทุกคน นาฬิกาผมไปด้วยเลย โอเคค่ะ พี่สาวนะคะเปิดประตูหน่อยค่ะอยู่ในห้องหรือเปล่าคะพี่สาวอุ้ยสามีของเราเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนอะเนี่ยตรงไหนเนี่ยคุณลิสาเอาคุณอิงมานี่เลยคุณลิสาอยู่ไหนคะคุณนั่นแหละเป็นคนผิดเลยทำให้พวกพี่ต้องใช้เกลือนั่นนะนี่อย่านิ่งแน่ทำแบบนี้เลยอุ้ยนั่นไง One bag left. Who'll get it?
อิงมาทานด้วยกันสิคะเนื้อคนเนี่ยอร่อยดีนะคะ I knew she was eating people flesh. ลองมาชิมด้วยกันไหมคะ Y'all, didn't I say it when she made the soup? แกมายุ่งกับครอบครัวฉันทำไม ฉันก็มาเพื่อช่วยคุณอิงไงคะ เห็นว่าเป็นคนกันเอง ฉันก็เลยจะมาบอกวิธีทำเกลือพวกนั้นให้ เพื่อที่จะต้องการให้ใครอีกคนมีความสุข มันก็ต้องแลกมาด้วยน้ำตาของอีกคน ไม่แปลกเลยที่เกลือเสน่ห์นี้ จะทำจากน้ำตาของคนที่กำลังเจ็บปวดที่สุดในชีวิต Tears are a part of person too, so yes, she's been eating people dust. มันควรจะเป็นน้ำตาของใครดีคะ ไม่เคยมีในตำราบอกว่าจะต้องเป็นน้ำตาของคนที่เรารัก เป็นน้ำตาของคนที่เราเกลียด หรืออาจจะเป็นน้ำตาของคนที่เราไม่ต้องการจริงๆ อย่างลูกเลี้ยงของคุณอิง จับมีดในมือนี้ไว้ให้แน่น แล้วใช้มันกับคนที่คุณอิงอยากให้เขาหายไปจริงๆสักทีนะคะ ดูเหมือนว่าลูกเลี้ยงของคุณอิงเนี่ยจะชอบเนื้อของพ่อแกมากเลยนะคะ เคี้ยวไม่หยุดเลย แกเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด แกแย่งพ่อมาจากฉันกับแม่แกทำให้แม่ฉันฆ่าตัวตาย ยังแกนะ เป็นได้แค่แม่บ้านเท่านั้นแหละ ไม่มีทางเป็นแม่ฉันได้หรอก เข้าใจละงั้นก็มาจบเรื่องนี้กันวันนี้นั่นแหละ แกทำให้ชีวิตฉันไม่รอดมากแกนั่นแหละที่แย่งทุกอย่างไปจากฉัน แกนั่นแหละที่ขโมยความสำเร็จไปจากฉัน รสชาติของความเจ็บปวดอร่อยสำหรับผู้ชนะเสมอ คนของเธอชนะ Okay, so the witches were competing to see which one of their little puppets would win. And Miss Nissa lost. ฉันจะบอกเคล็ดลับสุดท้ายอะไรให้ การที่จะมาเป็นผู้หญิงเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก ต้องทำหน้าที่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ดี ห
เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นผู้นำที่ดี I'm so very confused right now. Did all of these kids eat their parents? What the hell is happening? I'm so confused. Yes! See? Okay. So I can't remember. No, see? Yes, the people in the robes are the ones from this place. This is not the museum. I was so mistaken about that. This is not the museum. This is where the cult is. And do you know what? I think because they're witches, maybe it's not a cult, it's a coven. So I don't know whether it's an actual cult or a coven yet. So I'm going to go with both. Cult/coven. Because they are obviously witches. And they've just recruited all of these little kids who just apparently ate their parents. But this, in the last episode, I was so convinced this was the museum, but it's not. It's the cult/coven headquarters. ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ทั้งหมด But if you have a little bit of magic, a special kind of magic, everything will be possible. Yeah, she was both of them. Alright, girl. Miss Thing. So now we know for sure where all of the artifacts that was taken at the end of episode 2, they are now with this lady. เวลาแห่งการคืนชีพจะมาถึงแล้ว She's got his mummy. She's got his mummy. This bitch took his mummy. I'm still convinced the mummy is Dome, my little homie. I've missed you this whole episode. เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรล่ะครับ จูนบอกว่ากำลังหาทางช่วยผม ขอบคุณมากนะครับ Aww. สร้อยเนี่ยทำมาจากผลึกเกลือ Not the same kind of โบราณ salt เขา as ว่า the other เก one, ลือ right? ของที่บริสุทธิ์ มีพลังในการปัดเป่า และดูดซับพลังงานที่ชั่วร้าย It's an ankle bracelet? Okay. Well, Gunn loves his ankle bracelets, so nice little accessory for him. นายต้องใส่สร้อยนี้เอาไว้ และห้ามถอดเด็ดขาด แพงมากไหมครับ แค่นี้ขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอกนะ Wait, what did he say? แค่นี้ขน He says, it's not that expensive. It won't hurt my pocket. My guy spent... How much did he spend? Was it 5... What? No, hold on. 3 billion. I believe it was 3 billion US dollars. That's a lot of money. Y'all. Won't hurt my pocket. Okay. ไม่ร่วงหรอกนะ เกี่ยวอะไรกับคนหน้าแข้งนะครับ ผมก็ไม่มีคนหน้าแข้งให้ร่วมเหมือนกัน โดม ฉันไล่นายออก What? What? กลับไปอยู่โลกปกติของนายซะ อย่ากลับมาที่นี่อีก ท
ที่นี่ไม่ได้ต้อนรับนายอีกแล้ว But he just moved in. Please don't send him away. Where's he gonna go? He can't go back to that other place. And he has no memories. Oh, my allergies are so bad today. ครับ จากนี้ไป คุณจะหาที่นี่ไม่เจออีก See, I was right. You can only find the place with the card. Oh. I don't care what outfit boy has on in this series. He always looks good. คนอื่นจะว่ายังไงฉันไม่รู้นะ แต่ฉันจะไปเยี่ยมนายให้ได้เลยโดม Seriously, with his hair down like that and the backpack, he really does look like a child. I honestly think that Gunn has some sort of fountain of youth at his disposal. And you shouldn't send him away. Look how sad you are. I mean, I get why he's doing it because he thinks it's dangerous, and it is. Since he's been working there, a lot of bad stuff has happened to him since he's been working there. But I wouldn't have sent him away. Salt. Oh, did he go back to his other apartment? Who's that? Is that who I think? It's my little baby Nanon! The triple N is in the house. I love this kid. What the hell? Nanon, what are you doing? ผมจะมาสมัครงานนะครับ คุณเป็นใครอะ ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ คุณต่างหากคือใคร No, no, no. Stay away from the High Priestess. กำไรคริสตัลที่คาถาบอกว่าสามารถป้องกันทุกอย่างได้อะตอนนี้มันไม่ได้ผลแล้วนะ เท่ากับว่านายก็อยู่ในอันตราย โดม What are they gonna do to my baby? Okay. So that was episode 5 of Midnight Museum. I'm not gonna lie, that episode kind of confused me for quite a lot of I didn't really know where they were going with the whole family witch thing. Kind of only really got tied up at the end, so my confusion went away. But while watching it, I was like, what's happening? But like, we got some more answers at least. Okay, so the people who took the artifacts in episode 2 are from that cult/coven. We now know where everything is. She has his mummy, and y'all know how much he loves that mummy, because I you know my theory already, that past life Dome is the mummy, okay? And that's why Qatar is so connected to it. I'm still holding on to that theory. If it's not Dome, it's definitely someone he loved or knew. So the fact that the High Priestess has it is concerning, to say the least. Yeah, I'm so glad they cleared that up, because I really did think that boy was knocking on the museum door, and the museum had the cult tattoo above the door, and I was like, what? But we now know that it wasn't the museum he was knocking on, so he was from the cult, because
the other kid had the tattoo, so I'm just going to assume they were both in that cult. I'm really sad that Qatar sent Dome away. I know why he did it. He did it because, like I said, since Dome's been working at the museum, he's literally had on his uniform one time. But since he's been there, he has had many things happen to him. You know, since the very first day, and then he had to be basically imprisoned for the past like week or so because of he was possessed by that stone. So it was probably the best thing for Qatar to send him away. But I'm sad because now it looks like he's going to get in even more trouble and the High Priestess is going to go after him. I wonder if she knows that he can summon ghosts and bring people back from the dead. Because remember when he touched Rin in episode 3, she was dead and he touched her and she came back to life and then she turned into the moth thingy. So he can definitely bring people back to life, right? And he can't, it's not just summoning ghosts, he can bring them back to life. We didn't get any more answers as to why, as to how Dome was in the past with modern clothes on. So yeah, I kind of wish that we could have seen more of that. But anyway, next episode looks like it's going to be good. Nanon's going to be in it. We love him. He's great. But like I just have to kind of reserve myself for sadness now because I know every cameo that shows up in this show is going to result in either them becoming dead, them being tortured in some way. Most of the cameos that we've had are of people being evil. So it's not like we're going to love him. His character's probably going to be really evil, but it's most likely also that he's going to die or be recruited to the cult. Cult/coven. But yeah, I'm going to watch the next episode now. I decided that I'm just going to watch 2 episodes at a time. So even though the series comes out Monday and Tuesday, the most comfortable time for me to watch it is Wednesday morning. So I can watch both episodes at the same time. And yeah, I like to binge my shows anyway, so this is good. Anyway, that was Midnight Museum episode 5. It was a great episode. I loved the fact that we keep on getting more answers the more the show progresses, so that was great. I didn't love the fact that we didn't get to see a lot of Gunn in this episode, so I'm hoping going forward we see him more because I love him so much. Like I said at the very beginning, I'm watching the show because of him. So yeah, thank you for watching. I hope you enjoyed this reaction. If you did, please consider subscribing to my channel. And I'll see you in the next video. Bye bye.